Rimchaksoa sakantikon ia angni gitalgipa video-ona. Da·alni tarik May-ni 22, 2021. Na·simang Flipkart video game-ni answer-ko da·o niangna gita man·gen. Ripengrang, da·o joljol Flipkart apps-ko open ka·bo. Open ka·ani ja·mano na·simang video section-ona re·angbo. Video section-ona na·song click ka·na gita nanggen. Ina click ka·ani ja·mano na·simangna page indake open ong·gen. Page open ong·ani ja·mano da·alo game launch ong·gipa game gitalara Gun dakgipa game-na ripengrang. Iano dingtang dingtang game-rang donga. Iani answer-ko na·simangna da·o anga on·atgen. Skanggipa na·simangna iani answer-ko on·atgen. Gun-ni answer-ko na·simang skanggipa niangchengna gita man·gen. Ripengrang, da·alni ia Gun-ni answer-ko na·simang nikangna gita man·gen. Question mingsasan, question-de mingsasan, indiba iano na·simangna option-de mingbri on·gen, ianoniko na·simang mingsako correct ka·na gita nanggen. Iana ripengrang, da·alni answer-de ian. Ian da·alni answer-de, na·song iako click ka·na gita nanggen. Na·simangni option-o na·song iako na. 21, May-ni 22 tarik. Dakemina ripengrang, da·al na·song fake or not-ni answer-ko niangna gita man·gen. First-gipa question-ano na·simang, question answer-o na·simang fake gapatbo, second-gipao fake, third-gipao not fake-ko gapatbo. Ripengrang, iako gapateming na·simangni prize-rangko na·simang claim ka·na gita man·gen. Dakemina ripengrang, fake or not-ni answer-de matchotaha. Dakemina ripengrang, da·o na·simang prize wali phaslani game-ko da·o an·ching niangskana. Prize wali phaslani game-o na·simang open ka·na gita nanggen. Open ka·ani ja·mano na·simangni game-o iako da·alni answer-ko na·simang gapatna gita man·gen. Ini answer-de na·simang nikangna gita man·gen. First-gipao na·simang iako gapatbo. First-gipao iako gapatbo, second-gipao iako gapatbo, third-gipao iako gapatbo ne. Ripengrang, first-gipao iako correct ka·atbo, second-gipao iako correct ka·atbo, aro third-gipao iako correct ka·atbo. Ia Preity Zinta-ni picture-ko na·simang nikenga, iako correct ka·atna gita nanggen. Iano na·simangni prize-rangko na·simang claim ka·na gita man·gen. Iano ripengrang, hai bek re·babilna, iani game-ba matchotaha, prize wali phaslani game matchotjok. Da·ode na·song ia Dam Sahi Hai ine dakgipani answer-ko da·o niangskana. Iani answer-ara mai dakgipa. Da·o na·simang iani answer-ko nikangskana man·gen. First-gipao na·simang iako gapatbo, second-gipao na·simang iako gapatbo, third-gipao na·simang iako gapatbo. Gapatnade nangjoa, bisongan option-ko dongen, na·a correct ka·nasa nangaigen. Iako na·simang correct ka·na gita man·gen. First, second, third. First, second, third-gipao na·simang iako correct ka·na gita nanggen. Dakemina ripengrang, Dam Sahi-ni answer-ba bon·a, da·o bek re·babilna, da·o Ladies versus Gentleman-ni answer-ko an·ching niangskana. Ladies versus Gentleman-ni answer-de ian, skanggipade 60%, second-gipade 70%, third-gipade 60%. Ripengrang, na·simang iako na·simang correct ka·na gita nanggen, na·simangni game-o. Correct ka·ani ja·mano na·simangni prize-ko claim ka·na gita man·gen. Ba na·simangni super coin-ko na·simang earning ka·na gita man·gen. Dakemina ripengrang, iako bek re·babilbo, da·o ia last-gipa game dongenga. Da·o Aage Gaya ine dakgipa dongenga. Da·o iako iani answer-ko da·o niangskana. Aage Gaya-ni Answer-ara, da·alni answer-ara mai mai an·ching iano nikangskana man·gen. First-gipaode na·simang iako correct ka·bo, second-gipao iako na·simang correct ka·atbo, third-gipao iako na·simang correct ka·atbo. Seako name nibone ripengrang, seako name nimina na·simangni option-o na·simang correct ka·atbo. Question mingsao option mingbri ong·gen, uniko na·simang mingsa badia ong·a, uko correct ka·na gita nanggen. Na·simang iako correct ka·ataibo, iako gapataibo, na·simangni option-o iako correct ka·atnasa nangaigen. Correct ka·ani ja·manode na·simang na·simangni prize-ko claim ka·na gita man·gen. Maiko man·a, Super Queen-kon man·ama, gift voucher-kon man·ama, ba minggipin prize-kon man·ama na·simang claim ka·na gita man·aigen. Dakemina ripengrang da·alni game gitalni prize-ko nina maiko maiko on·a. Da·alo launch ong·gipa game-ara ia Gun-na dakgipa, iako na·simang iani prize-rangko niangna gita man·gen, maiko maiko da·alo on·a. Da·alo launch ong·gipara ino saksa member ba saksa winner-de iano Infinix smartphone-ko man·genne. Salantio saksa member-de iano jean winner re·gipa ia smartphone-ko man·gen. Jean winner ong·gipasane, jerangan winner ong·achim, iarangsa ia smartphone-ko man·gen. Haida na·aba nang·ni lucky dongode man·aba donga, uni gimin try ka·e niaibo. Dakemina sak kolgrik winners-kora man·gen, 1000 gift voucher-ko man·gen. Dakemina 500 member-rang man·gen, 50 gift voucher-ko ne, 50 gift voucher-ko sak 500 member-rang man·gen. Dakemina na·simang 1K winner-ko na·simang nikna gita man·gen. Ia 15 Super Queen-ko man·gen, 2K winners-kora 10 Super Queen-ko man·gen. Dakemina remaining member-de ia 5, 2, 1-kosan man·aigen ne. Ia 5, 2, 1-kosan man·aigen. Iano kong·bonga, kong·gni, kong·sa, ia remaining member-rangde iako man·na gita man·gen. Dakemina ripengrang da·alni video-de ianon bon·aiaha. Dakemina ripengrang na·simang video-ko namnikenchim ong·ode like and share ka·na gita gualna namja aro na·simangni channel-ko subscribe ka·na gita gualnabe, na·a gitalgipa mande ong·genchim ong·ode subscribe ka·atbo. Uni gimin ripengrang da·alni video-ko ianon dontongna gita namnika. Sakantinan bye bye.